Twb tsis nrov nkoj. Tsis tau ntawd. Tau ne. Los es nej tuaj nug qaub es nej rau ob tsi ob tsi. Xyov koj tham lus tab koj nug qhov tsis es nej de dab tsi los ua. Tuaj ua qaub cas tsis de tab ntoo ua. Twb ua qaub cas tsis de tab ntoo ua. No tod chais mas li. Nyiaj kaus thiab nyiaj. Nquag nquag tus no, tus no nquag nquag es tuav ib lub maiv yab ces ib sab tes ua thiab. Nkauj Hmoob, Hmoob toj qis. Tus no tus maiv dab. No heev quag. Tus no tseg fais. Yog tseg fais os, peb online. Online. Ho tus no tau zoo tau zoo. Maiv dab tom hauv. Maiv xyov. Tus no tseem tuav, tus no mas yog tus nyab na. Ho tus no yog Maiv Teb Xyooj. Ho tus no Txos Xyooj, tus hauv no Maiv Teb Xyooj, tus no hu ua Ci Xyooj, ho tus no hu Se Xyooj, tus no mas Yev Xyooj, ho tus no hu ua Nyiaj Xyooj. Yuav mus ua nyab ces ua tej no mas ib chim nyiaj hu ua Ntxawm Xyooj nyob peb lub zos no thiab. Tag nrho peb pab no Xeem Xyooj. Yawm Xyooj. Tag nrho peb pab no ces nyob ua ke xwb. Peb pab no koom siab tuaj ua qaub noj. Tuaj peb cov muam sab sab peb noj. Qaub no peb mus ua teb los. Tus no, tus no. Tus no mas tham tus hu tias Le Xyooj. Tus no tham tus hu tias Laim Xyooj. Mas peb tham tus hu tias Laim tim Kaum Fuab. Tus no tus Le. Tsis paub tias nws ua zoo li cas. Nws zoo nkauj heev. Kev nkhaus los. Tus no tham tus hu tias, tus no tham tus tias hu Xeeb no es nws tua ob lub tes. Tus Xeeb no nyob tim uas Pov Hais Xis Lub. Tus no hu Nkauj Mim nyob tim Pov Hais Xis Lub. Mas nyiaj lub qhov tus no tham tus nraug nyob tim Pov Hais Xis.